Jadi mapeddi amputuda. Imaga jadi mapeddi amputu, mapparessa. Weh, matanre asam uratna. Magi na matanre asam uratna, ko le mammau tame ke tello nala. Wah, tame ke nala tello. Wah, turi manre tello pokokna, tame ke nanre. Ya. Sigana mi tello sibattuna. Engka lalo pappura unne pate lai, diga pala cak bisu. Na iyaro, deni ku biasa temi kettungi. Ih, itu maddingking, siwali aja ku pintu e matokka. Apa diga pala cakna? Tania cama-cama, Bu, iya. Iya. Iya tu si ro benni onre massempajang Isya, tama na majini la ilaha illallah. Batu yo, pattutu'ni ro pintu e, batu. Jadi, dena tu paja, massemme. Totem. Akamangka tu saliwa, batu mi pattutu'na. Ih, masuli kepala cak na wisi mo. Masempo mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki ki hadere. Tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engka manemukki si panrewareng umur malampe, tubu majjappa, naeratti si uleng maulu. Mammagi-magi uleng maulu iya wengke tu mancaji barakka. Nassabari nato masagena dalleta, namalampe umurutta, nalolongeng asalamakeng lino, lebbi-lebbi ri ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawat maneng, rilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Namun sebelumnya, ittamaimi hikmae, melo tolonga idi maneng ki hadere. Tentu de nalesa paringeratta makkeda iyaro masigitta iyewe engka tu napakengka alena tomatoatta almarhum Haji Langawaru dan almarhumah Haji Asia. Rilaui ati macinnotta, naikiringangngi suratul Fatihah almarhum almarhumah. Nangka itu wedding napancaji ri laleng asalamakeng ri alam barzakh menuju ke alam selanjutnya. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين. Jamaah maulid yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya wettuewe, yakingnga makkega deceng ipappole. Nasaba intinna ipakengka iya riasengnge maulid, iyanaritu to melo mengkalingai gau-gaunna ampe kedo ale malebbina Nabitta. Iyanaro hikmana na de nassama-samatte mammaulid. Lebennengnge massama-samangngi te mammaulid pada ko mallappai tauwe, kira-kira de namega hikmah ilolongeng. Naiyakia de nassama-samang, weddikki tabbekka 10 lo maringkalinga maulid selama bulan Ramadan. Ya, saya bersyukur sampai hari ini kurang lebih sudah 50 kali memberikan hikmah maulid selama bulan Maulid. Ya. Sebentar setelah ini saya bergeser ke Kota Salopa. Tacciddimu ilolonga ko tollo mammauli, luar biasa. Tollo si mammuli-muli engka siala ciddi, gangkanna tollisu patuo iyaro sunnahna Nabitta, insya Allah ilolonga tiyakkattai. Aga naseng Nabitta, "Man ahya sunnati," nigi-nigi tau patuoi sunnahku, faqad ahabbani. Sitongeng-tongenna napojika tau iyatu. Wa man ahabbani, nigi-nigi tau pojika naseng Nabitta, kana ma'i fil jannah, sibawaka tama ri suruga pammase. Sibawaki Nabitta tama suruga. De nakkeda Nabitta tamaki suruga. Nikia makkedai, kana ma'i fil jannah. Sesungguhnya bersamaku masuk surga. Okko lagi lino iwe, jangankan makkeda meloki siruntu. Mannippi mo bawang kasi, pasiruntukki Nabitta. Itu sudah luar biasa. Nasaba narampe Nabitta makkeda, nigi-nigi nippika ri laleng tinro, majeppuiya tu mita ri laleng tinro. Nasaba magai sininna sewwa-sewwae wedding maneng napasinrupa-rupa setangnge, kecuali ale malebbina Nabitta, de nulle pasinrupa-rupa setangnge. Jaji nigi-nigi tau matinro nannippi nite Nabitta, yakinkan bahwa itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Selanjutnya, engka tosi di hadisna Nabitta sebagai motivasi dan menjadi keuntungan besar buat kita. Nasaba makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana." Palai to engke mitaka nanacciorika. Nah, tena idi nakenna, nasaba de rita Nabitta. Siapa yang melihat Nabi? Para sahabat dan mengikutinya. Ya, jadi yasengnge sahabat orang yang hidup pada waktu itu melihat Nabi dan mengikuti Nabi, itulah sahabat. Nah, nekke de nalettu nyokko hadis Nabitta. Napakkoli si hadis Nabitta makkeda, "Wa tuba, wa tuba, wa tuba." Justru bekka tellu iyaro Nabitta napakkoli makkeda, "Palai, saroi, beruntungi." Ketellu. Niga iyaro? Makkeda Nabitta, "Liman lam yarani wa amana." Tau engkae de mitaka, naiyakia natepperika, nacciorika. Idi maneng. Idi tu de nengka tite Nabitta, nekia teppe to lao maringkalinga. Bennengngi de to mateppe makkeda ke Nabitta, nulle de talao bakka weddikki manganyu-anyu. Makkeda, "Ah, aga mana iru Muhammad, de manessa kedigi itu pura sita." Itu ada saja orang begitu. Jangankan kita ini orang Islam, apa Islam yang beriman, orang beriman. Orang Islam saja ada seperti itu. Selleng terkadang nanjunju Nabitta, asenna Nabitta dan sebagainya. Itu. Jadi ini justru ipoji. De to mangingi lo mammaulu nasaba ipoji ro. Itu ampe kedo Nabitta semakin irampe, semakin manyameng isedding mika. Kenapa? Sebab itu Nabitta, meloki paham. Tau kaminang marepe irampe asenna okko lino, ale malebbina. Iya. Ini. Nah, sehingga sini teman-teman pikir jadi. Iya mo dua yala itu lo matu to di nomor siddi, ko to pura mammaulu tattamba iyaro semangat di masalah. Iya lo. Tali sendiri kan, kasihan masalah asas. Iya mi gamama tu massalawa, iya tu massempajang. Iya, Pak. Iya ko wedding iyalai sare, kaminang cedde tabbekka 100 ki massalawa sesso. Kaminang cedde. Ka 100 dena metta, metta moi itu daccado-cado, metta moi mappesabu, mappesabu. Na iyaro yala ka 100 ini kan, wedding makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Meloki pake, de tapake Sayyidina, "Allahumma salli ala Muhammad," jaji matu. Oh, meloki monco-monco, "Sallallahu ala Muhammad." Iyaro kaminang monco. Sallallahu ala Muhammad, salawatna Jibril. Jadi ko meloki makkeda, maseka wettu dan sebagainya, itu ji tu melo salai salawat bekka 100, ina taala, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wedding jaji engka makkeda, magi ji rupana ya mittani seddi tu baca iyaro. De'ga seddi barakka'na. Itu. Iya ko taseddi de paga barakkana, mettittani tabaca, lisuki jolo. Maranna-ranna iyaro makkeda, iyaro bateta massalawa ikhlas muki ga. Nasaba engka tau ita tu massikkiri nappimmi. Semeseng napping, iya tongeng-tongeng akkattai je tudangengngi. Puraki ga massempajang duha, puraki ga massempajang wittiri ko wenniwi, yalani 100. Aja na yappi. Engka to wita to mabbilang-bilang, maccurita tapi lari to bilang-bilangna. Kira to kaya gitu. Lari bilang-bilang tapi maccurita. Massikkiri iyaro, maga iya garo curitana. Itu. Yang kedua, wedding to jaji nangi tu massikkiri, to massikkiri, naiyakia marommo ipagau sapana iyaro sikkiri e. Iya ko tapagau sapana, nakkanre pabbura itu. Contoh, tuli mapeddi ampu tudang. Imaga jero mapeddi ampu tu, mapparessa. We, matanre asam uratna. Magi na matanre asam uratna, ko le mamau kami ketello nala. Wah, kami kenala tello. Wah, tuli manre tello pokokna, kami kenanre. Ya. Siganami tello sibattuna. Menre asam uratna. Lo mapparessa, makkeda dottoro, "Matanre asam urat je." Jadi, kede melo tulung ga engka pabbura tanre, pabbura asam urat, nekia aja dulu tanre sapana. Itu loh. Sapana, makkeda dottoro, "Aja dulu tanre tello." Kella pikkuni atu na uleng maulu apoi. Makkeda dottoro, "Idi mani podammi," makkeda ko tanre pabbura, aja tu tanre sapana tu asam urat e. Makkeda si, "Engka mopa ga dottoro?" Naseng, "Engka mopa, aduh, kede jalalo tanre lassi." Hindari itu. Lassi, daging, cangguring, pokokna hindari itu. Nah, pada ini apa? Yang ri pabburae, hindari pantanganna, insya Allah. Banyak. Engka tosi di anggotaku iya, siapa aja muri. Kada kalau mapparessa. Makkeda pole naji mapparessa, makkeda dottoro, "Kurangi rokok." Makkeda minasa, "Kurangi rokok." Kamapa le camba aja mappelo, de nakurang ko liwa pelo. Makkeda minasa dottoro, "Kurang-kurangi rokok." Jadi de nakurangi iya pelo, ko liwa pelo. Kada kai de napaja. Udah dipaja. Makkotoni tu sikkiri e, salawat e, de tulle runtu barakka'na narekko de dipajai pagau'i sapana. Nah, itu. Jadi mega tu sapana, sapana manenni itu sikkiri salawat itu, kutu purasi massikkiri ku subui. Wih, ele, marrumusi, sapana manenni. Massalawai, nappa lo malanra, salanra na tenala. Sapana tu, ya tu. Apa tanana, nagalai. Yare inangi, laui massalawa ni kuilai, nappa lo mabbalu. Nalanggani ulakna, nakurangi biterekna, sapana maneng salawa itu. De tulle lo, barakka'na sapana, engkai sapana tapagauki. Itu. Ini intinya. Jadi, iya ko melo tetta iyaro salawat e bawang menurut alena Ibnu Qayyim. Makkeda Ibnu Qayyim, nigi-nigi to malai sara massalawat, nacciori tu gau'na Nabi Puang Allah Ta'ala. Nacciori gau'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda magi, niga pertama massalawat Nabitta? Puang Allah Ta'ala. Narampe nakurang itu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala. Ya Puang Allah Ta'ala jolo. Nennia malaikatna, nappa malaika'e. Magai? Massalawa lao ri Nabitta. Jadi Puang Allah Ta'ala jolo, jadi nigi-nigi tau, insya Allah, malai sara tuli massalawa lao Nabitta, nacciori tu gau'na Puang Allah Ta'ala. Itu. Yang kedua, iyatu tau engkae massalawa, insya Allah, lolongengngi matu syafaat okko ale malebbi'na Nabitta. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta khusus satu-satunya Nabi yareang kesempatan mattulung matu okko umma'na sadimunri ale malebbina Nabitta. Wedding nala iyaro engka umma'na tama ranaka, akkareng iya ummakku, palettekeng lao suruga. Magi? Dia mendapatkan syafaat dari saya. Kenapa? Karena dia adalah ahli salawat. Itu. Jadi, insya Allah, na iyana bawa seddi pammase maraja itu sebenarnya, iya ko yulle maneng sara mabbaca salawat e, yulle pannennungeng, aja na jolo makkale baca. Ingerrangi bawa jolo pammase itu. Apa iya ko yulle ni ingerrangi decengnge, Pak, wah, pammase na itu, tapi nappe ciddi. Aja nengka mita ko yallupai, Pak. Benewe lai ko yallupai, Pak, tania apa. Macai. Aga naigoro ko yallupai. Na iyaro paringerrangi Puang Allah Ta'ala makkatenni. Itu. Jadi ko narengngi paringerrang Puang Allah Ta'ala melo massalawa, itu pammasena Puangnge. Engka to dipammase nomoro dua na melo pagaui, alhamdulillah. Nekke ko engka dipammase nomoro tellue, yulle pannennungengngi, talolongeng itu barakka'na salawat. Nah, ini penting. Apa engka tau? Itu na iya manenna to ningerrang ulle pagaui. Ningerrang mami ulle mali sara. Magai digaga pammase nomoro dua. Engka to tau ningerrang, napagauni. Ya, siminggu, mapella-pella tai maneng. Maga naseng pammase mittu ko je tu yulle pannennungengngi pakkasiwiang. Pammase, Pak. Jadi insya Allah, aja tamangingi, aja taragu membaca salawat. Jangan hanya di saat salat, di luar salat usahakan itu. Ya, ko iyaro puncu tadi marigaga, sallallahu ala Muhammad. Meloki lagu-lagu di itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Iya, benar. Nah, iko sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Insya Allah. Ya, ada yang lebih hebat lagi. Nigi-nigi tu baca salawat, begitu hebatnya salawat, tak akan terbuka pintu langit sebelum dibacakan salawat ketika kita berdoa. Itu hebatna salawat, Pak. De na tabbukka iro baba pammasena Puangnge, ko to millau doang, na de pammulai nasaba salawat. Nah, aja. Makanya ko to millau doang, eppa. Aja na yuba ye. Nomor siddi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sibawa alhamdulillahi rabbil alamin. Iya, apa iko tu mimillau ko Puang Allah Ta'ala millau doang, mappuji-puji ki jolo, jadi to massalawa jolo. Nomor siddi nangi, millau alinrungi ri Puang Allah Ta'ala pole pengaruhna setangnge. Yang kedua tu mabbismillah, magai degaga wedding kejadian ko tania pammasena Puangnge. Ina tu bismillah. Yang ketiga, iyanaritu massalawa ki jolo pabbukkana pintu pammasena Puangnge. Yang keempat, yakni, alhamdulillah, napuji tu Puang Allah Ta'ala, yakku tu mappuji-puji jolo, nappai patama paddoatta. Aga pappuji-puji? Alhamdulillah rabbil alamin. Engka to malampe, alhamdulillah rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Patamani doatta. Ah, iya. Meloki ga mabbicara Ogi, meloki mabbasa Indonesia. Biasa ko makkeda ka itu Puang Allah Ta'ala, Ogi mato. Puang Allah Ta'ala. Bettuanna Ogi mato, mau bicara Ogi, natarima to. Degaga bicara la salah Puang Allah Ta'ala. Pekkoni Ustaz, iya kasi de nisseng millau doangnge. Nah, iya ko to de nisseng millau doangnge, olli imangnge lo bolata mabbaca doa. Itu, iya ko purani mabbaca doa, dicella. Aja na dimasse. Aku dimasse bu dikasih doa. Mammotoro toni. Mupangalli bensin, itu na kenna. Aga bensin dimasse bu de aga. Mabbatu toni bana tak. Na gaga bala-bala. Nappi mabbatu bana. Ko tadde toni sandalana. Loko bonya to de kurang. Peccu lalo sikantong-kantonna. Enak sibonyokan ni. Iya, nah. Jadi, insya Allah sini kita buktikan. Ini terkait dengan salawat ini luar biasa. Ada yang paling hebat juga. Narampai ale malebbi'na Nabitta, "Man shalla alayya shalatan," niga massalawa lao ri iyya ciceng naseng Nabitta sallallahu asyran, isalawatiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," niga massalawa lao ri iyya bekka 10, makkeda Nabitta sallallahu mi'ah, isalawatiwi ri Puang Allah Ta'ala bekka 100. Iya. Niga massalawa lao ri iyya bekka 100, isalawaki ri Puang Allah Ta'ala bekka 1000. Bettuanna, iya ko Puangnge salawakiki, nonnoi pammasena Puang. Nameloki iya tuli berharap yasengnge pammase. Degaga wedding kajadian anu madeceng ko tania pammasena Puang. Angengkangetta tuda-tuda bawang ko bisa mogor tanawa-nawai ko tunjukka tollu tesi. Bisa mogor tanawa-nawai makkeda la matinro ka parennangi wenni. Napatalinga si kampong, bisa mogor tanawa-nawai ko tappa mellangi mate ko subui. Pammase itu samanna itu makkeda tedduki. Mangaji masigi mana kata talinga. Engka to tau de na talinga ki. Tette anu api. Idi tu sukkuru pammase tu, iya ko tappa mangaji masigi e takko tu talinga, maringeng alewe yakka tappetta lo mala wejenne, masarai kulina lo masigi. Iya manna pammase. Iya. Jadi biasa malemmu kita isi pammase ko liga ko kejadian ko tanya pammase ko Allah Ta'ala. Ah, makanya tabe, untuk lellungi pammasena Puangnge takkuragai, iya ko to makkasiwiang, dega yakkattai banna pammasena Puang. Iya nengka tau makkasiwiang tania pammasena Puangnge nalellung, de nulle mettai, de nulle manennungeng. Lao mabbere jama nasaba melo mi disseng pabbere jama, lao mabbere jama nasaba melo mi menre Mekkah. Katau makkoro. Marowa tu masigi ko menre pammakkai. Kalau mana makkutana-kutana tina sikkeji kita sappu ternapana lo masigi saya. Melo Mekkah. Sama nak kaji minri nu. Nah, begitu. Terkadang ini muncul. Niki aku niatna lo masigi sama lo Mekkah, tajani mati polisi. Iya nacappu minyak-minyak tadi itu. Ah, nasaba magi tania pammasena Puang dalam. Makanya itu anrikutta, napagguruki lellungi pammasena Puang, ko tu melo massempajang sebelumna tu mannia, dibaca makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Namo tabaca ini, ko de tissengi bettuangenna. Sikanja'na iyaro ibaca, ipasilellu iyaro bettuangenna laleng ati. Mattemma tu. Coba ni, "Ilahi anta maqsudi," Puang, idi pi kasi pakkattai Puangnge. Tania lengngi, tania bali bolaku, tania paccama, tania paddisa, idi pi wakkattai. Wa ridhaka matlubi, riota pangutuntu tania lengnge. Ero, tapani. Apa ni bettuangenna? "Ilahi anta maqsudi." Idi mi wakkattai Puang. "Wa ridhaka matlubi," riota pangutuntu tania lengnge. Itu. Makanya, siapa yang ingin belajar ikhlas beribadah, seringlah bangun bertahajud. Siapa yang ingin ikhlas beribadah, rajinki bertahajud. Mana ke tahajud, Ustaz? Nah, perhatikan. Iya ko iya mato e mattahajud tette 1 seumpamanya tette 2, jangankan makkeda bali bolata, iya wela di sibawa tinro, upa ko nitaki foto massempajang. Iye lagi sideppe anakta, beneta. Beneta ki mane, tania mitto beneku Puang melo kita. Tania anakku niga pale, idi wakkattai moto Puang melo ka mewa siwada-wada. Jadi sering-sering bangun bertahajud. Nah, de to tu namesti makkeda tahajud e tette 2 de to. Tette 1 to, oh, tette 10. Wedding to. Yang sering dipertanyakan orang, wedding ga mattahajud tauwe ko pura mawittiri okko masigi e? Ah, itu boleh. Iya. Nabitta natanaiwi sahabat e yaseng Sayyidina Abu Bakar, "Idi Abu Bakar, kegaji wettu tawittiri?" Makkeda, "Iya, mawittiri memang na nappa matinro." Makkeda sidi Umar, makkeda, "Iyako iya, dewa witri ko de pura mattahajud." Igilingi pe mennangnge. Kegana pale wettu idi tattahajud. Makkeda, "Iya, matinro mawitri memang na kasi jolo ya Rasulullah. Apaka matinro?" Makkeda, "Magai?" Makkeda, "Wakkitaureng ko de mutalinga." De kamma na talinga la bettuni witri e, la bettui tahajud e. Iya pale nako takko mawitri ka nappa ka matinro takko talinga ka mattahajud matokka, tapi de na mawitri memang. Aga jawabanna Nabitta makkeda, "Idi Abu Bakar tau matika." Iya, matika asenna, de nakkeda Nabitta salako. De. Makkedani, "Matika i Abu Bakar." Widi Umar, makkeda, "Iyako ya, ya Rasulullah, de metto witri ko de upura mattahajud." Makkeda, "Maga?" Makkeda, "Yakinka motokka natedduka Puang Allah Ta'ala." Nah, jadi itu alena Umar luar biasa metto itu sahabat Nabi. Ih, mita, jangankan makkeda ko alena, okko bawang sandala'na, mita usutangi. Sandala'na. Iya ko engka tau lo mallapor, nacerita gurutta biasa makkeda, iya ko engka tau lo mallapor, "Umar, kesurupan anakku," keda itu sandala'ku bawa lo. Sandala'ku lo bawa, lari tu sitangi tu. Mundur tau na sitangi, ko sandala'na Sayyidina Umar. Ya puai, ini naji seppungi na. Ini coba bayangkan itu. Nah, sekarang ini mani, ya ko engka tau mawitri nappa matinro, noto mattahajud, aja na tau witri memang, gau'na Abu Bakar. Nah, ya ko engka tau turi yakin moto, oi, makkeda de, moto ka insya Allah, tentu ka Puang Allah Ta'ala. Ah, Sayyidina Umar tu, Pak. Ah, na wedding mato makkeda kita accuri, we sahabatku, we setelah saya. Siapa itu? Abu Bakar, Umar. Ah, itu. Ya. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi ke hadere. Jadi, itu salawat luar biasa barakka'na. Biasa urampe, engka tau okko Sengkang, puraka mabbere mamauli, nappa natahanga, "Ustaz, kemelo bolakki, kaga ro naseng, iya urasakanni barakka'na salawat." Kede pekko carana, makkeda enneng anakku iya maneng timpui. Bapak-bapak i, anu, tomatoa, laki-laki. Makkeda iya anakku, Ustaz, enneng anakku iya maneng timpui. De metto palaba emma'na, apa ko iya, wala metto sara. Akkeda pekko carata naseng. Upattungkeki pattimpuku sibawa salawa, ko timpu anakku. Engka naseng anakku marajani, makkeda saya pasuap, makkeda ambo'na de, saya pernah, jangan. Selama katanya saya mampu suapki, iya pa naseng timpuki na, meka mali barakka'na salawat. Jadi pattungkeki rupa, yala metto pasara. Iya ko tuli makkedaki kami to nak, iya na madeceng, pertama tu biasa. Aku ni napada bettana anakta. Iya te bettana tuli moto mattahajud, mana ini terus makkanda. Sibaji bini na makkanda, baik, kato-kato tu, Pak. Lulu bini ji makkanda, mayuke. Ih, getta-getta mu di tengah. Engka to wita gendungi. Ih, ayo ni perlu bapak sekali, tapi saya minta maaf. Iya lah itu pasara. Ah, jadi itu barakka'na salawat, iya lah itu pasara. Yang selanjutnya, engka tu seddi jamaah sideppe ka ko pesawat e. Wita ro umurna ternyata sudah kepala delapan. Masih kuat tawaf. Alalena mupa, de' dampingi. Dia keluarga lagi khawatir. Jadi utanai selalu segar. Kaga tapake-pake, Pak Haji, weh, luar biasa. Ih, masih kuat. Nasedding to gaga na ini rubawa naseng iya, iya ko minunga, upattungkeki salawat nappa lo teggu, wemma. Iko minungi iya pa namma, iya ko pura nabaca salawat. De naciceng. Tidi kaciceng itu, iya perlu de. Iko minungi napaleppang lolo koe. Nappa nabaca salawat dalam hati, nappa nemma. Napattungkeki salawat. Dan saya lihat sendiri berkah itu salawat. Ah, iyanaro pasikenna di wettunna pole ka pelatihan okko Makassar, okko Jakarta, pelatihan air. Iyaro bawa ya uli we'e, makkeda itu we'e marengkalinga. Kanja'na itu we'e, bacangi ayat Quran, bacangi salawat nappa inung. Iya ko engka makkatenni wae namacai aja lalo itu we'e, iyaro ya guru ro. Mamanya takkatenniwi, tabbuka passampona. napuraki mappangewang, macaiki, aja jolo timu. Nasaba magai reaksinya tidak baik karena air dia habis mendengarkan kata-kata kotor. Iya, riagguru biasa, Pak, tellungesso ka ku Jakarta, magguru iya roe bawang. Iya. Nah, alhamdulillah barakka'na iyaro. Iya, itu ri, alhamdulillah, itu ri paringerang. Iya, ko to minung, baca salawat, nappa iya, Mak. Iya, to minung si baca salawat, nappa iya, Mak, insya Allah. Ya, tapi makkoro, ya, ala pasada. Itu, engka metto di tau, makurasa. De ya ulle malamana isara itu. Akko tomtu. Itu, iya lo metto masara itu. Barakka'na itu kagai ko siminggu gai, depa. Depa ko guru siminggu, ko toli yulle panennungeng itu. Pasalana majjenne nappa matinro. Metta pa itu nappa ita kela, kade barakka'na. Tacoba-coba mi kare. Aja tajjenne ko de tatinro dan ini sunnah Nabi. Insya Allah, ko tottama siddi onroang, mappapi tau itu, de tamapallai. Coba dong, silakan coba-coba. Aja taliwu ko de tapura majjenne. Jadi manerri ko engka siddi ruangan tau maka majjenne, mau semana ti maka pella. Ih, itu ini mereka. Makkeda kasi alhamdulillah barakka'na jenne. Itu silakan coba. Itu jadi majjenne. Kede pekko ni sas ko pura ka majjenne mettu ka. Ini mereka batal. Jadi ka aja ni siki memang. Kede pekko ni ko pura ka majjenne mettu sika. Kai pamettu ka sana itu. Siluna pura mettu, mettu si. Itu. Jadi ka aja ni siki ko melo ki dulu ka barakka'na. Cuma perhatian sebab mega wita bola sikamar sibawa WC-na, gitu. Iya ko dena tulle massu majjenne okko siddi onroang, terpaksa ni ko ki WC-ta, iya ko lalenna ero WC-ta engka kloset, ya, engka onrang jambang, iya ko meki majjenne tukkai pintunna. Jangan dalam keadaan tertutup ketika ada kloset. Ya mau ko detto gaga ri onrang jambangnge, apa apa. Tapi ya ko engka jambang makkoro, usahakan buka pintu dan ketika Anda membaca-baca, cukup dalam hati. Sebab kita berada di WC. Itu aturannya. Nah, sininna tomatoa malebbi'e hadire. Jadi iya perlu perbanyak membaca selawat. Jadi intinya, yang kedua, tolo mammaulu iyewe, insya Allah dua to ilolongeng. Aga ilolongeng, masagena dalle'e malampe umurnya. Kenre monro iyaro sagena dalle'e, ina nurangi. Nappa itu mabbaca-baca te makkeda to memang maulu, nappa makkeda to melo passadia tello. Eda? To melo passadia plastik-plastik. Yang penting bawa, purani matama masigi, ini aga jabbareang aja cerita kikiri. Alena matu patama cerita tu kikiri. Ena cocok. Itu kapurani tabbareang. Ikhlas ni tu. Pada minggu tu jamba kupurani mabbiaja nu kukipi. Itai apa ala tabbareang mana ni? Ala mana ni tu? Makkoro ko tu massidekka. Ya ko meloki lolongi barakka'na sidekkata iyaro telloe, plastik-e, sininna iyaro. Atau biasa kasi tau wettunna mammaulu Al-Hasyimiyah, dui nabbareang. Ketusi aja sase. Bettuanna agi kita guru yang penting kutu mauli, nateppa. Nasaba magi tu mario ji, Pak. Magi tu mario, sedangkan anakta jaji liwe' riota. Na iyaro anakta matu de' nisseng. Makkeda nabawaki ke salama yarega de'. Tapi iya Nabitta jaji masa de' tu mario. Na manessa nabawaki salama. Puang Allah Ta'ala lagi pakalebbi ajajiangenna Nabitta. Kega buttinna? Wettunna melo jaji Nabitta, sininna iyaro patu-patungnge sideppena Ka'bah maruttung maneng. Nonroi masseppa-seppa tau. Engka api okko Paris maddatu tau tuo de'ga mulle peddaiwi. Naikia Puang Allah Ta'ala peddaiwi matu napakalebbi ajajiangenna Nabitta. Pasukan bergajah yang dipimpin Raja Abraha yang diabadikan dalam Al-Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Aga de'ga mite pasukan bergajah melo runtu'i Ka'bah. "Alam yaj'al kaidahum fi tadlil." De' aga narencanakangnge sia-siai. Kenapa? "Wa arsala alaihim tayran ababil." Kiringngi manu-manu Puang Allah Ta'ala, iyaro manu-manu'e tarmihim bihijarah, pada makkatenni tekke tana, nappa narempeki pasukan bergajae, na iyaro tekke tanae ko nappiangngi, Allah pada bongi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faja'alahum ka'asfim ma'kul," hancur iyaro pasukan bergajae seperti hancurnya daun-daun yang sudah dimakan ulat. Niga pakkuro Puang Allah Ta'ala, magai napakalebbi ajajianna Nabi. Umansanate, pekko carata pakalebbi to mario, dan akanlah mauli. Makanya ko meloki makkutana, makkeda, maga je to mammuli, makanja ga to mammaulu, ita tanai, aja na to de na mammaulu. Iya ko tau de na maulu, ta tanai tu makkeda, ai, iya, ko iya de situ, biji maka je jakin ri jana. Kena ka jadi to mallaga tello to, jadi jinallaga te sappu pakke dammi. Iya ro tapodangi. Apa iya akhirat tu kaya mungkin engkana tau biasa mau mammulu. De na gaga pada-pada ko cacca maulu tapi nanti tellona. Na de je gaga, Pak, intinna moni gaga dakwah, maccanni itu kapang mammaulu. Tapi engka mappidato tu. Mo mega pura ko dige paccarama ini jadi mammaulu tu. Tapi engka upolei, Pak, berapa tahun yang lalu ke kampungku Belawa, yaseng Minreli. Iya, sejarah kampung e, depa gaga lettu ka Papua mammaulu. Nappa kuruntu kuro, Pak, degaga jampang tello. Degaga lettu subuh. Iya. Iyaro wettunna nangngi purana maccarama, nappi minri kepala desa. Mabbere sambutan, mattengangngi minri mabbere sambutan kepala desa, mate lampu, maladde angingnge. Madde mana tilu bulan? Makkeda paccama, pe kaya madde ustaz, akai madde to napaliya. Niga jampang tello, Pak. Disumanengi tellu bolana. Lettu ka masipi wettimu, iganna ka sekolah malimbi sinna. Makkeda tau subuh itu, Pak Ustaz, nappa lu mandi tellu, Pak, pada selempana malah daging. Ah, iya daro, pole sika wenni kuro Tanjung Purai, mabbere mamauli. Nah, ceritana te kan tingerra ke sas wettunna tello diga jampang ka, Pak. Ero, ero apa sekali? Artinya selama engka paccarama, insya Allah, iya ko mabbicara engka paccarama, niga makkeda, alena Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim, lolongengngi appalang mega tauwe, iya ko engka di lalenna mauli e, aga iyaro? Nomoro siddi, mappanre-panre saba sidekka. Yang kedua, engka baca Quran, kenangi mengaji. Iya. Yang ketiga, engka paddakwah. Jadi, iya. Bahasa barasanji. Barasanji itu mungkin saudara kita ini belum tahu apa isinya. Itu ada kalimat tauhid. Iya. Peddeni apie, wena tapparengngi, iya engkae nonroi tauwe massuro-suro. Itu musyrik sebenarnya itu, barasanji lagi caci makkeda. Kenapa? Berarti ternyata isi barasanji itu kegiatan-kegiatan musyrik, perlakuan-perlakuan musyrik, barasanji itu juga menerangkan bahwa itu tidak boleh. Nah, ini penting. Iya. Nah, jadi insya Allah tabe, iya ko meloki lolongi barakka'na sidekkata, insya Allah, maka nakanangi masawala dalleta, iya ko engkaki lo mammaulu, yang penting iro tabberiangngi ikhlas karena Allah. Hah? Ikhlaskan agi-agi pura tabberiang ko, nanre tauwe naga tauwe mariung seddi tu, maka dewi mariung ka ko cappu kasi tellu, mariung ka ko cappu anu. Bangsanani di rekeng ro pole bajna, anu tapatujuni te pole pakajeng. Apa? Pole masih biasa. Tuh. Nah, ini contoh wareki, insya Allah, ko makanja niatta nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha," nigi-nigi pakangka seddi deceng, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Usellei 10." Aga passellena? Ah, tabe. Wedding tu jaji dui tu ditassumbangeng, tassumbangeng tello, de namuttala tello lisu. Aga pale? Wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge, bennengngi mabburaki lebbipi pole ko yabbareangngi was angke. Ingerangngi. Wedding jaji tuli dui-dui assidekka tello yabbareang tungke-tungke mammaulu tauwe, tapi aga pale nalengngi Puang Allah Ta'ala pamale'na? Wedding jaji engka anatta napasukses Puang Allah Ta'ala ri jama-jamang. Wedding to jaji tuli dui-dui assidekka, aga pale pamale'na Puangnge? Engka jama-jamang naukkarangngi Puangnge namalomo dalle. Dena wedding de, bakka wedding ka makkeda, de tamate, ko de tapura talolongeng barakka'na sidekkata. Dena wedding, tette ilolongeng itu okko lino, appalanna ko seri munri. Itu. Engka ceritana tu biasa, kalloloe makkeda, napodangngi benena makkeda, "Iyaro ambo'ku riolo mappasidekka gare." Makkeda amma'na doi, "Tania tu nappasidekka bapa'ta riolo." Makkeda, "Pekko pole carana meka mabbene de'gaga dui." Makkedai emma'na, "De' nawissengngi ana' lo bano singa Puangnge." Kedi magi ji meka mabbene de'gaga dui e. Makkeda bukkurna pale nanre, "Ma, meka lo singa Puangnge." Magi na jokka de'pa namabela pole bolana, tappa engka bali bolana, ko de'ka de'ke melo sappo. Kedi meka je lo singa Puangnge we. Ki, cucu ni pulangi pole Puangnge, makkeda engka bali bolaku, terima peddi lekka'na. Aga pakkui, kede ba. Siko jokkana kasi bali bolana gore makkeda keke melo sappo, kede meka je lo singa Puang Allah Ta'ala. Kede wi cucu ni. Udangi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda engka je bali bolaku tu peddi ulunna. Aga mappasikua. Makkeda ba, siko jokkana, de'pa nalettu cokkona bulue, tappa engka sadda. Kallolo aga de ba. Nasawe cucu ni Puang. Engka je bali bolaku makkutana ro makkeda, "Maga ji tuli mapeddi ulunna?" Makkeda, "Podangngi tu bali bolata to." Makkeda, "Engka gare ulawetta talemma, de' nengka tapasa sekke'na." Keda ero peddi lekke'e, keda podangngi tu, itu naseng engka na anak dara siaga to lettuki de' natarimai. Makkeda, "Lisuno, Bo, lisuno," kan itu. Sekalina lisu ditahani keri, wih, aga naterima, kaji pedi ulawetta talemma yawa anak dingi. Kelelangka tu, ini kedi pasu sekke'na, paksui sekke'na, itu peddi ulumu. Kedi cocok ni pale ibu, iko naterima, Pak, mati toni anggota. Kedi ba. Tappa jaji ni anak kedi mabbene ka mati. Mage naleppang ulu bolanangi pertama peddi lekke'e kedi. Aga nakeriba. Kedi engka ji gare anatta, anak dara na metta ni siaga tau lettuki de' taterima. La tu mengaku itu. De'ga macinna mabbene. Tappa makkeda mani bawang, iya naja bakkattai. Jadi, kegani sompana, tappa napassu, ero ulaweng nangnge. Nampai mateppe makkeda la nawala na Puang Allah Ta'ala. Jadi itu Puang Allah Ta'ala, de' nengka nabelle pole jancinna. Atu, yang kedua, iya tu Puang Allah Ta'ala, de' nengka nakainrengeng kuatanna. Iya, jadi iya ko deceng tapalo aja taraga. Aja tamangingi massumbang. Iya, iya ko masigi, iya ko masigi. Iya ko masigi ri massumbang tu de' napada ko pole pakanjaki. Iya ko pole pakanjaki, ipene pakanjaki tu pena macawe salai. Masangang maki lo belle. Aja lalo ita macam-macam. Iya nengka bola tu dipakanjaki, pakanjaki pena macawe ta salai tu. Iya, apa jokka umuru'e. To? Iya ko 50 to umurutta. Na de'pa najaji ladde bolata, wedding diurui. 55 to jatata tu, kan 5 to mani monro. Toppengeng pasi, 4 taung mani monro. Ipakanjaki cedde toppengeng si, 3 taung mani monro, tuli makko mi tette'i. Na iya ko bolana Puang Allah Ta'ala iya sara pena jokka umuru'e na to mate pena macawe ila muya pa tatajeng ukuru. Engka bola napassadiang, "Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Yang kedua, iya ko bola ijama mupekko egana ongkosokna, kanja'na, cantikna, tette tasalai. De'pa gaga tau sogi, Pak, makanja'e bolana, istanae lagi tette nasalai matu Jokowi. Iya ko de' nasalai nasaba jabatan, nasalai nasaba ajjala. De' nawedding, de', Pak. Kanja'na istanae. Iya, melo maneng telluppuru, Pak, makkeda uppanna jolo ja istanae. Tapi de', iyaro iseng istana, cantik apapun, semewah apapun, pasti ditinggalkan. Tapi iya masigi tabangun, iyaro bola melo taloi matu, de' nacinampe mitonroi, tonroi ni mannennungeng, niga bangungi, tania tukang. Niga pale? Puang Allah Ta'ala bangungekki bola, na iya pongkaki male sara bolana Puang Allah Ta'ala. Wakkitaurengngi ibu tabe, akkamale nakata sumbang-sumbang ko masigi e, namake ka bolata ko lino. Malaporo, Puang, magi kita degaga bolaku kue. Eppa bolaku ku kampongnge. Ki maneng ka degaga bolaku ku kampongnge. Makkeda eppa tu bede, Puang. Ai, degaga bolaku. Makkeda maka, de namuani sara bolaku. Engka itu massumbang melo pakanjaki masigi, de mualai sara, bola mala sara, makukewe degaga bolaku ku sara. Magani seddi kalendenna, makanja boleh kolina tette isalai, sementara melo talau de'ga sedia. Ih, apalagi ko masigi, oh, jangan ragu, Bapak Ibu. Ya, Pak, itu masigi terus terang pulaki. Siapa aja tu millau? Siapa aja? Apa iyaro perkembangannya tu melo ki makanja? Riolo, degaga iyaro kaligrafi itu najamai ustaz. Niga sana? Mardis. Ih, degaga biasa makkuru. Tele macantik degaga, mungkin perkembangan situ. Melo si macantik-cantik ni. Si pada itu butuh uang. Makkuturu masigi, ipagaji tu, ko tu tena jaji. Meloki makanja ingat imatta, ipagaji ko tu na cocok. Iya. Na meloki makanja imatta to. Na iya ko makanja imangnge, Pak, mallio-lio saddanna we, Pak, bangngi je la, ko wedding ipagaji teji, Pak, bangngi. Tapi tania, Pak, pappusu. Ayo ko ngutu poso make ka. Ih, nappa bakko suju mabbuka sutamana na suju. De nalo te masigi. Apa mabbuka sidang suwe kenui mappakatau-tau satu lo masigi. Coba gare ko makanja ibangnge. Itu. Hayya 'alas shalah. Wih, nigi rubang. Itu melo masigi, tappa wakkatu pinaddi. Ku makanjai pabbangi, lettuki makanja to imangi, loki majjenne, mapacci to jendekangnge. Wih, ini tak berapa. Iya. Jadi makkukke pai tabi, nasaba megani masigi, maccani tau mappitti. Kami, wingerra wettukku massikola. Kelas siddi ka sanawiyah, Puang Parita, tahun 91. Kelas siddi ka, 50 rupiah ya tampar masih Puang Parita. Wettu itu massikola Puang Parita, iya ko to mattahang moto, mo bangkala itahattu, Pak, diga makanja. Ih, sekalinna menre nak makkuliah na perguruan tinggi, wih, mega ni oto makanja. Iya ko to tettu makku mele pang oto igiling ale, bangkala itu dia. Makko to di rumah kuke mega tau tu maderri daliweng masigi, magai. Calle patte ko masigi, mapallani, WC na masengi, engkani karanna uso barelle pattutu'na. Ko ni carana. Itu. Engka lalo pappura unrelle pattemi lai, dan diga palla ca'na bisu. Na iyaro, deni ku biasa temi tettungi. Itu maddingking, siwali aja ku pintue matokka. Apa diga palla ca'na? Tania cawa-cawa bui. Iya. Iya to siro wenni unri massempajang sa, tamana majini la ilaha illallah. Batu yo, pattutu'ni ro pintue batu. Jadi, dena to paja, massemme. To temu. Akamangka to saliweng, batu mi pattutu'na. Iya. Masuli kepala ca'na WC mo. Masempo mi. Iya. Ipagajiwi tauwe nanraja, Pak. Sabanna iyaro WC we, sessu mi paccingi, dena ni paccingi ulinna, amo ya lo paccingi. Ikhlas, aja muajaka. Tapi asses. Apalagi tu, Pak, rajinna tu ko to mappaccing WC, aga rajinna? Siwali makkatenni buru, siwali ko. Ana cawa-cawa, kita coba-coba mui. Apa tu cia masengi ji, itu tu tenga makku. Aja menna ko tina-tina makkunrai. Tania makkeda, "Iya, tabe, Bu, taddampengika." Biasa muki magguru pikki. Liwe' metto sengi, atiwena makkunrai. Dibandingkan, iyaro makkeda, "Mo bene, makkunrai mato." Iya, biasa magguru ki pikki makkeda, "Iya ko teme makkunrai, issai bawai." Irica pai. Iya ko teme oroane, de topa nanre-nanre, mi pecci-pecciki makku. Itu no. Iya, jadi mesti memang digaji, Pak, sekarang. Jangankan masjid, mall-mall saja digaji, Pak. Iya, itu yang pengen pacci mana WC na mall, ipagaji metto, tudang metto, Pak. Tudang makkatenni papel makkui. Dena salah ini, iya nasu te pole teme tamasi. Laku di mana pakai? Niga na tau melo sumbawa kasi, apalagi ko engka jamaah ta makkeda, "Oh, iya tidak mampu iya." Kita berdayakan itu jamaah. Idi na, Bu, paccingenta. Pada ko masepi, Pak, manusia sudah diberlakukan itu. Cari orang jamaah tidak mampu, berdayakan, nawaja. Itu aja kan, itu mapaccing. Ini milik umat. Orang Islam. Biasa wala contoh pangka masigi ko Wonomulyo, biasa Masjid Aswaja. Pole koro mardis mappasangan to. Maka paccing WC nassaki libu 3,5 juta gajinna pappaccingi, Pak. 3,5 juta. Ko ni tama teppa lao kita niku. Yaseng Haji Muhammad, maka di Haji Mada. Watta iyaro. Ah, iyaro luar biasa ko bilang aja. Jadi mesti makkukkuewe itu masigi aja tahera ko siapa aja. Nasaba tu ko perkembangan. Masigi kita itu cinga-cinga kai. Kursi beli kami re. Di mana pa iro? Mega mupai, kau pai. Meto itu tu iro. Apa iro matai macikau? Lamo makko jadi tapi matai si, makkedi makanja ku pala. Kan makkero, Pak. Nah, jadi ini semua butuh uang. Dan yakin, iya ko tu massumbang, assumbang banni aja nanti mega pakkutana. Yakin Allah akan kembalikan. Ini. Yang kedua, aga pilolongku tau mammaulu, insya Allah nalamperi mulu Puang. Kenroi pole, makkeda tu siruntu-runtu, tu siama-ama. Tu siajjama-jamakeng, bahasana lalenna Pak Haji, ega pottu nakakkue. Ego kasi makkoro itu siajjama-jamakeng Pak Haji, siaddampa-dampa gage. Man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to melo iseggeang dalle'na, ilamperi umuru'na, makanjaki laloi assisumpungetta padatta rupa tau. Nah, tingerrangi doa, melo te mattonggu pi. Iye, engka to gare tau gara-gara attuddukeng, na dena nattudduk. Apa sisani binina. Gara-gara attuddukeng, na dena nattudduk adakku. Manaka mappangewangi binina, apa aja mato. Gara-gara mappangewangi, attuddukeng mato. Ini rugi besar, Pak. Malu bini tadi nasibana gara-gara apa aja mattudduk tu. Tuh. Tapi, apalagi ko to mabbali bola, engkani tau mattarima gaji tarakka mancaji bupati, kamu pi ditu sititiro makko. De nasilele dalle e, coba. Taro ni pada lengi to, ini tu kanyala ko to mabbere jama, sappa ije bombe, tak ko to mabbere jama. Engka bombe. Pura pi takabbere, taddeppe, de nakedo tu. Ina pura takabbere Allah, taddeppe ni koro, de nakedo. Ita jagi ni mabbere selleng kiri, jama itu do kanan. Assalamualaikum warahmatullahi. Majama-jama ki sapu. Tau letto na tu namai siapa maki majama. Itu siama ama sapu apa da matoali tu. Mati amma kina de tu siwala, mancaji persoalan tu matu seni munri. Matoali digaga bubuana kerti mattarima gaji mancaji bupati. Itu siwala, itu majama-jama jaro. Subhanallah. Iyana sebenarnya tujuanna agamata, nasuruki mabbere jama okko masigi kalima sessu siwenni. Magai? Siruntu-runtu, tuli tu siama ama, siaddampa-dampa, insyaallah. Demikian sampai sampaikan, membagi-bagi dapat berkat Allah Ta'ala. Saya mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.